Praise the Lord, Hallelujah, Kaitorni Kokthai bukuk song. Kabangmo jorao sini langmao sengmung rok phayo. Sini langmao wana marok phayo. Kaitor tamni ani surima rok khnaya angna. Kaitor ani surima khnaida tong. Bo ani surima sanma rok no ano tudaru. Omhai rok chini bakhaw kabangma urumuru Daud ngai thango. So ani Kaitorni Kokthai bukuk song. Kabangmo jorao cheng Kaitorni tani yasku sungai surisano. Kabangmo jorao nukongo rang puisa biya langpro nukongo bihik besai kok khnaya angpro eba busa buti kok khnaya angpro ching bihik panongtang besai panongtang chini bakhaw wana marok phayo ching je kai to no poito khlainai ngang ke ching jepru wana ma phayo loglogene chini bakhaw kaisa prayer phayo chini bakha bisini kaisa surim phayo o kaitor ano chuba chu khaidi o kaitor ano nung chuba jadi ni ching surimung rok suri jago Happen jorao surai Jesus a salangma hai norok ani mungi mungsak sanke abono runai ni samani but jorao sung abono anubhav khaimi ango Kaitorni Hamari Yachakdi naimen ya ango padiaban bai Kaitorni Kokthai tini chung khnalaiwanam Jeremiah chapter 33 verse 3 ano ringdi haike ang uphilei sawana tei nang sawi mengya abo hai kotor tei huijak mani rokno ang nono sawanam Oro Kaitor Jeremiah no hai ni saka neng ani mung no ringdi ang nono utornai ang nono sanai neng sawi mai no ang nono saiman renai tai kotor tai huijak mani rokno ang nono renai chini kathang Kaitor chungno hamza koknai sa Kaitor bo chungno bini hamari renani joto jora tiar tongo pia sung bini mungno ringnani nango sung salbrum brum surinani nango kha bayawi kha logui kha kolokhe bini thani sung ringai tongani nango huijak kotor hamari nang manai tamni baging ke Kaitor jeng joto bono poito khainai borok ni bagi bini thani wo kotor kaisa wansukjak tongo omo hamari no kotor hamari jeng chugya puro chungno chugronani Jeng belai tongpro chungno krak khainani phia chini bo kaisa khlai thai tongo chung bini mungno salbrum brum no maring nai salbrum brum no masuri nai dukhu purbo chung bini mungno maring nai tongthok purbo chung bini mungno maring nai bial birman phaipurbo chung bini mungno sung masuri nai abo chini khlai thai no gichung orom porike nukphiro 33 ni soy Jeremiah o naidi ang borok no sak kaham kerengke tei borok ni hamiano hamrunai tau Kaitor sao nini langmani hamya nini besak ni joto hamya ngi mano neng nini besak ni sak hamya ngi wana cinta klai tongmono nini besak betoi ni ngi aba nini besai ni bagai aba nini bihik ni bagai aba nini mafa ni bagai Kaitor sao neng ani mungno ringdi tawana di ang nono hamya ni hamrunai ang nini sak bang sorino kaham kerengke tonai ni sao kebangma ham chamung no phunuk nai tei kirina krei khe tong kachang khlai nai nini langmo tabo kebangma kirima rok phai mano chini langmo joro kirima phoyo rang puisa krei tam kachai sinai bai ke thinang rok future rok sinai wana ma rok phayo jorao pia tabo Kaitor sao neng ani mungno ringdi ani mungno sal brum brum surdi ang nini gana wo phai nai ang nini Kaitor ang nono bebak no runai sak mangsori kaham runai tai nini nukhungo kirima krei khe tonai tong kachang rei tonai hamari rei tonai ni sao Kaitorni Kokthai bukuk song padi sing Kaitorni thani khabera lainai bini mungno suri lainai sal brum brum chini problem pongprobo dukhu kosto phai probo apro nang Kaitorni mungno suri di apro Kaitor nini suri mano utor runai tai nini nukhungo joto nangai tongmano bebak no supongai renai Kaitor norok no hamari klaitung amen